Dipor kaham norok jotono tabung kang mohon pura thangai tongo tamni bagi thangai tong nong nang bebak no sanai paithok jora logi rui nai tong di obong gang ke chin parno school anga gyoro chraipur kisa porija tini gang ke satung lamsuk kri jo haipeno markhon tung phlau dong ke thui tong ma se dam jan amsuk doi jana musung khabono tabuk mohon pura thangai painai nai ta angke norok ano sungi mano khumulung obon man thogo angka madok man thogo tang aron paiani aron ningke ang thokje ke do haini bagi tini belani ho jana mujungui tongkha angke ba mohon pura no thangai painai sinai ni tabuk thangai tongo ta angka thangmangke to dosram para kasar tui thana ingka yang samanando tui thana angke belai ke guri ke hanai yang tui gana hanai yang tui dosram para kasar tui phaimani ta angke omobo ayang je khumulung thangmani lama no pawa ang norok no phungnai do angke je dosram ni borok ani blog nai tong nangke comment khaisa di konrok nungui mangkhana left side hingke khumulung thangma lama yang right side hingka angke dosram thangma lama ta a mohanpurni doi hingka angke belai ke thokjugo borok kormo sungui tongo o jaga rok doi bai angke kuphur rokomano tam tam rokomo namo to kedi kaham bai snam angke kormo kahingoi tongo angke chini rok bai snam to kuphur nong haipeno to je jaga pana thangai doi paisa di orni thongma hai ang kuno jaga ni phanse thokjagya angke taka hapai kya doi bo bai pai kya angke tabongke chokoni ice cream ba kaisa na kha bo chawai thangsinai ta nogo to tabuk direct thangraya kho tang hingka angke kisa tini satung bo kori hingke bahaino umai tongphano kisa beragina hanai hai nin pana ani video bo kaisa upload khaijanai tongo do ge berate video upload thanglak di bangkan norok tani je daily vlog nai rok semono chini nogo kisa network ni problem ta haino bagai tabung kangke madob lai ang jrenia phasing thang tongo ang jrenia tui khyang khumulung tui khe gurugui nogo guri thangsinai hinengke nongno phunugando ta angke itbata sokpai ke aro sokpai khumulung ni headquarters lai or sokpai tongpai jauka angke borok to amsuk krei tang angke satung tunya phano ekdom tungphlai tongo abono iguda hanai he da ayang hospital tui khe gurugui tabung ke narwai tongthai bwskang rogo sokpai khe angke sokpai te dosram tui khe gurugui te se hain hai je phaima lama no sokpai tongpai ke angke tabuk nogo thangai doi jawi sina se he de ba angka amsuk tini kaham no berai khe ang tabung ke nogo sokpai ke sana hanai jongkhor thangma ba hapai ke angka no sa sinai doi nai khe no thoge thoto tongoi tongo pura kormoi ko nongno phunugui rakha bwsuk ke thasung tongo nongoi belai ke thoksu goino jaga ni ke tamjani hai sawi saram nanglia haipeno sai to mano haipeno ron hai thogi am khamarkon thogu sanja kaham norok joto no lamsuk jawa hain hai ani youtube channel ong ganrok bahai tongbai khakai norok joto kaham nang hane ambo kaham no kaham ni bagai norok ni bagai video katal snamna nei snamai tongo tabung kang pakora snamnai bahake snamnai abonok bang share khainai ganrok nai tong di do tabung kang sikang pula badam yogui tongkha without oil amtike yok hangke no chugo tang kang ke thokbai bazar khai kang kang ke belai thok ongkhori thangi diba badam mo to thok tongo he dangke angomono tabu kolmang tongnai ekdom karayo hor market jak ke kolmang tongyang kang ke khaksa pan khamai thana abagai kolmang mamu phunuta hingke tabung kangke chini badam moni shikari khe ko thas ke yokhang bo dal kisana kha hangkor ang tabuk tui rui rekha dal chomnai ta hingke yangoi ko sasingan soyabin chomir mani bo yogi phaibe kya thas ke hingke yang angra unya kha pias mosok kathang tai hasing no tang paste khainai hingke rongno pakora tang snamna ni sheka bahake snamnai abo ang nongna tabuk saisinai do tini pakora ornai dal soyabin badam rui khainai bahake khai abang norok bai share khainai hingke tini kangke without beson ang beson rilia tini beson chara tini khainai ang bo wasapano amte heke khai chai na jia kho je tini mungtha majon rna naima hake tai ko soyabin dal badam rok roi hingke tini puila habono nongno sawi khnarnai bahayeng heda kayang ang badam rok bukur khugui paibe khe je nangmani or tam rekhan rok nugui no mangkhana kayang dal ang kosomri ton mani kisa kiyok re haing khasuk to kaham ke kiyok li ang tak beti khibi tongo obo boro wi rekha ang nong nang sana nang lia he da tabuk tam rekhan rok nang beung phunugui thangi diba ang tabuk obo nang kaham ke pes khaina iko nai di pes khai paimela om hake se phursawi thangsiwo ang food color lia tangai hingka ke kubu kri bela paima jora ang tabang or jaga black cumin ri rekha tam rubur khandor nang bebang phunugui bethang asuk mari to salian nai tongdi nga tabo angamono kaham ka sapuluya koi sernai ta angka beson to tini rilia haipeno bazaro go jeng paina thang angka se beson ganang khamano jeng nogro go serkang ka to beson saram jama jaw hedba angke tabo go nang pura kaham kyan jortoi sabujani sapului paike angka tabo go no bazar khanya baki hediba angke nong nang bebang no phunugui thangnai ang baike snam baike khai thora thoka thoge bo sai khina nai tang gain kyam te heke tini no angbo puila chawi tong ta soyabin dal badam ro ingke doko kori karai tungkha thoglui rekhai ko motamoti kabang khan rekhai yang serjangnai bo bangong ka ba abong ke ko thoktung se hoko kai tong hanga bang baka se khisoni nemeni thik no hanga hain bagi rui rekhai ko phili bodi rekha tangke je karayo thogruman paithangka tak hain hai the thogrei thogmuthungui ko baja khainai ke yango sasingo ang je sermani ko nongno phunugui tong pura kasa khai kaisa sai namale thole thoka pura phanjulgui su chongso tang gai ke angoro badam rok yogoi thasker ja khai deba kandrok bo khaise ne di angke sero khayo sa om haina an tomung kisa angke ama serkang ka tai bo serkang ka ang te cha thok jago
ta angke ekdom odek parkiu angke iko nasik diam ke paithago je ang tabuk sheri tongmani iko yango kesak ni tongkha je kisa tongmarok noi ko kisa sheri rijak tabung ke ko bebang no sherbai kha ekdom pura naithok kesak ke color man nongai thanga puila pur fursa sa dal hai da jeng kuroi pai pruta oro tang soyabin rok jang ke ba baja khai pura am to norom edi ba hin baga am kha dadi khama haingi thangai kisa mane khamsi hainor nukhana angke haban kaham ka nai dia mo khamia thole thoksu ka belai du songbo kolom jang mani yang no kotala phai thui tong phai angka ba ango borno jono kaisa sar na ni phagya angke tungjago puilar mase slagi simi yakari rekha belai kutung ang kutung tui hekyang ka ba sherbai ke no angke ang shero jawa wasno 25-26 khanjak jakhana saisuno ekdom mosom sa chaisika tabuk tang yang nokla biskango phaijak bela angka ang kesam no ringti mani khanaya ta bayang no ganti phajing ja ama mamu songmani murek tongjau khana angka ang sherpro to bono kani kaitam sarjak angke chintu no khama saya khonai charnani phaimani ta angka kesam no bo sarnayam san nungmani tamjan phayang tongka angka yang chintu to koi kra bele angke bono kisa sakang tugui chari tonmani ta angke chintu saikenar gade nangan pakora samani bahai ma tongkha nang bahai jaka to ke kaham ka sagana ba hello guys ani mungke chintu norok ani tomung no guno saiman tongkhana nong no ba tai tam sajinan he da bela kino thoka angke anga bono baino koi phinai anu ta sa charna bagai ingke norok nai tong dita ang bono koi mani bo ani koi mung no ya da yasak thongmani sida kutu phano sawi khukte je thop chore ma tongsu bela ken thoka hai bono angle charai bela kisa bose yong jakata angke guys norok nugui makhana ani bai mai gana ngana tugui se sar jau kha bo sungno kuno kare se ya bazari phaigang ka bo sini bagai keti kabang ma tu bo angka chung bono nasima tong haini bagai ang bo tom khorang khana kan se bono lamjak songnani ma thangung kan rong nugui makhana thangnai bilago ang bai tom kai pheme sang tom kai pheme ni ang tom ka phrum mani ma rong nugui makhana angke a blog jenu gero description box bai roi rejak tong kan rok thangnai nyai man tang tom ka mani kan to saimana ang agi strai fruit melaken chori heme ano doctor mangsa matlango tangi mela ani ama ano thia sang ni bagai beranya rok ang ka porang duduro kam ka masale ang ka ba sori heme mang bai mang se bujuano nungmani khanaya thangi se nungui mana haro tago sokpayo ko sabi ko bong ka to sasingono kani ka tham sai paijak tabuk ekdom charamani hingke thubu thanda kanga ba botai plak saprak tong tabuk hingke kesap doan blog kok sagari nang kisa tam sanam song puliano jotono no khulumka hingke norok bahai tongbai angkha to kaham no tangi hingke bai jingno belai no maya khayo igo naidi bo pakora sherma sa jingno jono koita jan charkha angkha to moso yukjige dara kha moso yukjago thapra phungjar wana ang ba tungja ke sai mi able akon sorry dara sorry tabung ka tang mani hunai tai de khujana i tongma sa dong ni anti tlangi thangka sini nok ni sangskari bahau khasi jak brika hami ko mani hui jongo hingke abo to angkha sa khuna nanglia angka mani biang thangma kyan thang sang tui he kyan sang ka be ko kani ka jam hojang ani busuk mar tini sawi phunga nei wan suma che ani mut kharap ni thangka bon bagai ang salia yang kesap jogo je tui tongmani slagai ning tong ka bang jogri ka ang ko jog hingke to color mani sitrang jak bongnon bagri kha bo borong ni jog tui ni mani jog no bo gbo bata bok tui ni tongo kesap hangke jispan jak hangka mai khopsa ti khopsa nang ja bo chintu hangka tui sinang playa sapta wa sharok sam nang manu ang bono ga tabu angi kompora mani marka sugrana amga sinok ni makra bu fa amanga tabu ka mari hubai yang jabuk nogo hapnai chini nogo tini tang musong nang no phulungnai I kona sikdi thaipung buslei akra nang katai khaklo roi mui borok prathas ke khaijak norok ni anti songmani abo yang ang tauk tok ti baja khainai kor pias rong mosrok tini kun phanderlia haino simple ke sersena haino bagai ang ro jagawo tok tui du chanawi somki sar kha ang kata bo bono kaham ke galogoi ang baja khainai ta ke guys ang daily vlog upload khainen try khainai hai phano norok ano comment khai sadi norok ani daily vlog chada sajak ang daily upload khai kan norok daily naiman hai atoba ganra comment khai sadi chada sajak nakiang dui dino washarok da upload khainai thokbo tong khang bang tok tui roi rakha tabo bono kaham ke kiting ke khaina masa am sakis kiting liya ringya bo nya belai bo ringya he diba ke abono no unique talent ke nai di tok tui pura mar khe kiting lele khe serki kang tang no feel nai feel chini play pura ta kisa chaksing kang ke kar sinai tang ka thok ta belai ke no komra jak tok tui tini rogole busuk thogro ba he ba borong ka tab chin tok ri mong khai ko thebi jirir khatang ga kholbirir kha mai safru khulogoi sa kha pa kya tab ke tok tui sherman jam suna hne ong khamalai ka sap logi tepse pakora sana ni jalogong ke roi rekha o kaisa ma se te kaisa na phai ma se a boje puila kaisa wa kha gai talang thangmani no yakari se I ko bo na phai hajau ga dong ka tabuk bobo sawi paisana ingke te kaisa bo sajing yakari mani puila tlang mani abo pok ja khata ang phunugoi roi se bono tabuk khosau se tugui mar sinai ingke bo sai sinai video ingke tini horni bagai amsung mung sinai malai phenai norok bayang haina hai te kaisa katal video tu boi ingke norok comment kai sadi norok bahai ke nai nya musung pomtei blog nai nya musung hai de bang ka norok sakang ka sangbo wan chugia koi o hai sing khana bla hani tu bana ingke comment khamya khaina rong no ba hamai maro ta ingka ke borok ba no views ri kalang mani hambai do